Guys, nabazwe babwira ko ati mu Ngozi mu gitondo twazi makuru ameze neza cyane avuga sadene imyaka 100 ntara Ngozi, igisagara ca Ngozi kimaze. Uno mwazi kumwe n'umugabo buntu urazete vyo buntu ni Jay Winner Popularity. Vipi bro? Ebana, fresh papa. Umeze neza? Ndashimira Imana. Ijambo papa ariko udasana. Rego, mukuru wanje man. Musaza, ino kiyo kiyo cyo kuba ngaha ino munsi wanyu. Neza ko ari ntayambaye bikoze. Wowe wavyakiriye gute nk'umuntu wo ngaha nyene Ngozi? So ni umunezero ku banyengozi, ni umunezero ku gihugu cy'u Burundi kubona 100 kibayeho. Sinizera yuko hari undi muntu nkatwe azongera kubona ikirori nk'iki, kuko nibaza ko ata muntu mundi tuzaramara imyaka 200. So turishimye cyane, turishimye kandi haje abanyabujumbura benshi kudushigikira. Mbona iteka ni ikirori kibaye intara yacu yarateye imbere. Murabona hajya province igeretse gatatu hano i Ngozi, hari novuga ikibuga cya kijambere cya Académie Message hari ibuye. Nimwe mu ntara hano mu Burundi ifise amaradiyo atatu asamiranira hano mu ntara yacu. Nibaza ko nta yindi ntara yo hagati mu gihugu ifise amasamirizi atatu. So ni umunezero kuri twebwe, ni umunezero ku Barundi muri rusange. Wowe mesha bakunda ibibazo bakoze uruhara runini yuko abantu bose bashobora gushika ngaho bamenyereza bimwe biko vyingiye ko biragenda. Ubona bitavye abantu, ubona uko nyene vyari bikwiye kwitaba cyangwa uvuga ati harakwiye kongezwa kandi kantu mutakoze nk'abamesha makuru? Novuga yuko mu bisanzwe ngene abantu bitabiriye birashimije, kuko urabona muri kino gihe tuvugana hariko hegeza amasaa 2 z'ijoro. Ni ukuvuga ngo muri kano kanya hano hari abajene, abapapa batashe muhira kuraba ivyingo abana mbega bakoze homework. Ariko muri rusange novuga yuko ubwitabire burashimishije. Nta muntu yovuga yuko kumbura abantu bataje. N'ikimenyamenya namwe bw'abanyabujumbura uno munsi muri ngaha, yeah. Great. Intara ya Ngozi bavuga ko turi bimeze neza cyane kuva mu myaka iheze. Uriko baraba ibintu vyiyongereyeko n'inke kiraduka. Ubona ari mu buryo bushimisha, avuga uti n'umunyakantu dukwiye kugira kongera ko kugira ngo tubanze tuja imbere. Mbogera navuga yuko intara ya Ngozi mu bisanzwe ni imwe mu ntara ziriko ziriyubaka. Nimba utabizi neza, iyi ntara bavuga ko ari Dubai yo mu Burundi, kuko abantu bo mu ntara zitandukanye z'igihugu, haba za Cankuzo, Muyinga, Bujumbura, baza kurangura ngaha, kuko ni intara mu bisanzwe yegeranye n'ibihugu bibanyi, igihugu cy'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo kugira abantu baje kurangura Uganda biroroha, ku buryo bw'uko umunyabujumbura azi Ngozi aje kurangura bikamworohera. Ikindi naco nuko intara ya Ngozi intara nziza cyane, intara ubona yuko football irateye imbere. Dufise ekipe yatwaye igikombe cya Primus League, ni ibintu bitaba kenshi ku ma ekipe yo hagati mu gihugu. Ni ukuvuga ngo hano iterambere rirahari. Intara kandi mu muziki yateye imbere. Murazi ko Canjo Hamisi yavuka ngaha, uno musi Masterland ari avuka ngaha i Ngozi, yarahabaye imyaka myinshi, afise Master Music ifasha abaririmbyi benshi. Navuga ko muri make ino ntara ya Ngozi yarateye imbere. Nagushimiye mbese, ndakwifuza amahirwe menshi tuba tukaba dukoresha ibiganiro kano kanya, tubana dukora ibikorwa. Yes, ndagushimire nawe Big, ingene witanga. Shimira abakurikira Black TV, shimira abakunda Jay Winner kuri Radio TV Buntu n'abankunda kuri Jay Winner TV. Ndabwira baje gukora subscribe kuri YouTube channel yaje kugira ngo tubandanye dutera imbere twese. Merci beaucoup bro. Asante sana papa. Papa. Blessing papa. Thank you, sir. Yeah.